Tini bo panda wo chung no main topic ri di himba. Arphuh phungai yo ang samo khe, bsong song hamani. Ta sarui sanaima khe bsong song ni. Arphuh, pa bsong no la ye san choung ya. Poila wo nai Isor ni kauthai se pore ye nai le ra na. Usom rao ni Kchusoyang le sa ou, akhe taoh bo khoraimo le nrao ni panda wo se. O aokchai rao, nrao kau la ya ong sing khe, nrao se aini mmung no brom tong ni bkha ri ya ong sing khe, ang nrao ni sahka wo baptisma yagmo rikhlai nai, akhe nrao ni hamari no pho ang baptisma nai, ang le boi boi no abo rao ni sahka wo baptisma ha. Baptisma ha, nrao aini mmung no brom toi ni bkha ri ya ong mi, Kchusoyang sa ou. Bo sasro kthar poremo dei chung joto ni sahka wo Isor asirbad rikhlai di thou. Prarthana khe na. Nini ha tora ni mbaoh panda wo somoi khuikhlaimo dei, yaphang ni ching yo chuto thari ye nung tui souh ye tini mbaoh ye skang khe rao nung khakchangmo kauma sa ou. Apa, tini kau kti samo dei nini kau rao pho chung sa ye, rchamung bai nung no chung baju ou. Uchih ha bo sarui yo, nini kuare no wo chung phailai phi ye Probhu, chini maimo ni jora wo nung chini Isor kamo dei chung nung no baju. Mamo ye sai sai ong kha, bo le, kau sanaima kma kma rao bini kroi khan bo ye se ong nang nang ye no no chung ano. Ang srai srai mo le, Mukunda ni paracetamol, paracetamol thari ya se. Tini chini mission secretary di kha mi paracetamol, Mukunda ni aing hing tong ou, bo le USA se, koi amo se, ma se sa se snam ma salai ha chung. Abo chámo le boima no, sa srai srai khe, tini sarui le chini nouhbrouh bai, chini nouhthao rao bai, wahai chári kha phi mi. Allergy, ang wahai chá khe allergy phai ou, arphuh tini le phai ya ong kha phi tong ra mi. Asuh jora khe Isor phai ri tong ou. Ang ba ye, bthi dei yo samung nang mi, bo no chung se nai. Chung brouh gbangma rao Isor se ktor hing ye, bthi tokro chá ya khe ye, prathona bai drao tongnai hingnai rao khe gbangma tong ou. Ang ba ye chung bo rao no respect nai khe gbangma tongnai se, asuh sa ya jang kha. Khakchang ou Isor ano bthi dei khe ye sori srai khe ang no ma tong ou. Abo khe Sunday yo samung tang hing khe chini mission secretary ni bero khe souhphai phi se ha. Isor samung tangmo le direct le aiphi yo direct akhe khlai phai ya, bendui yo se asirbad muma no siri phi se ha. Akhe bo kau no tini sanaima le, bo Malaki duari ha soimo boi joma wo chongbroi ka wo boro wo bsong se, bsong songbroi ka wo. Aboro ni bsing yo ada ha le pa full pore pai kha. Full pore pai ya ang nai mi, wai no yang pore pai ou, sring, sring, sring khe ya. Mami khe ro ni bthai no pa sing chu mi. Bible pore ya. Je bo topic no ma bai su ya ang pore pai ya. Tung pore nai khe mi. Boro wo ang samo ma kautma keha ang mai ruhmo ma le. Ano no bo poila sa ou. Bo Isor duari ni dei yo samo le khali lugo rao no sa ye tongmo kauthai sroh se ong ya tong. Sbo rao no, even bo Kchusoyang ni samung tangnai rao ska tuithenai ni leader rao ni sahka wo pho ma sa se ha bo. Abo no chapter 2 wo nai di, Usom rao ni Kchusoyang le sa ou, akhe taoh wo khoraimo le nrao ni panda wo sei, o aokchai rao. Hing khe aokchai rao no khorai se ha ro, ne? Aro mi bo ni bsing yo sisa kahini dei khe sa khe, Nehemiah ni somoi yo khaukchuimo dei khe ye, tini khathoinai bai, khathoinai bai, akhe tuithenai rao bo se, betha khe ye khathoimo ni lama bai, Isor ni lama wo khokchuimo souhphai thanng mi. Are ong ba ye, are ong ba ye, je khathoinai rao ni chouh wo, mane, layman rao ni bo chouh wo, abo ni baoh panda wo mang ong ya mani leader rao no bo sakhlai mi se. Khe ong ba ye, ang bo joto suh nrao no asirbad ri ye toimo ni bsing yo, ang nrao aokchai rao aini kuarenouh no mruh nai no panda se ang le song ye, Lebi bsong khe ye aokchai ni bsong khe ang nrao no Lebi phai ou. Ang no brom ri ye toinaima se, aboro ni bsing yo tma sa. Nrao le naira di, mungha chuh ya khe se, doka rao phiao ya khe ye se, hor rao msung ya khe se, nouhbar laiphai ya se khe di le, aini nouh no le, hing samo tong ou ro, pore khe tong ou ska. Nrao le aini nouh no le bukcha, aini nouh no le bukcha khe phi se, doka pho phiao ya khe se, hor pho msung ya khe se, nouhbar siphlai ya khe se khe di le, o nrao aokchai rao. Hing khe se ha. Amo ye tini bora chung tongnai le, sa le pa, Ukra Soba. Keha rao le kroi, tini deacon, bo Ukra Mthoh ni leader rao, Dergang Baptist Association ni executive committee rao, chung pastor rao pho se. Kale chung no hing ya tong se ha bo kauthai bai. Ka, amba ya pano no ang tini yo tui ya ang samchu ou. Thaoh souhmo ni le chini pho responsibility tong ou. One ten, one ten ri ya phimo, abo, baohchi yo, bahama ri ya ha. Abo no le chung brekhe sphái chá nai, tala chu sa nai se ang. Brekhe chung sphái ya nai. Isor ni manoi no chung brekhe sphái ya nai. Sphái ri ya brouh bangma tong ou. Abo no bebohar khe ya, khe rung ya khe ye, khokchoima khe ye, khe naima bangma tong ou. Isor ni samung ni baoh panda wo se chini kehama le Isor saing ou, bung brom ma bai bini ha tora ni baoh panda wo. Abo samung baoh panda wo khemo ongphi tong ye, abo chini kehama no chung tma brekhe ye bebohar khe tong. Abo ni tui ye se ang tini yo kau sa ni choung ou, are ong ba no leader rao ni sahka wo pho kchu khemo ma tong ou, layman rao ni sahka pho sa ou, nrao ang bai kchalai ye nrao ni sahka wo ká ye jole ya, nouhkhong hamya khe ye nrao ong thanngmo ma le, tini tuiphang bai akhe lugo rao no bahala ong se ya phi ou. Khe tini yo chung joto ang ni je pho ang sakhlai tong se ha, ang saohthaih naima nangmo ma nangthaima. Khe ba ye, boro ang point khe ye tingmo tong ou. Poila wo ma jat ni baoh wo chung bo Isor ni chini kehama wo chung sphái nai. Abo no se chung poila wo si nai. Spon baoh wo chung sphái nai. Tma baoh wo chung sphái nai. Abo no se chung si nai. Khe poila wo chung sphái naima nangmo ma le, boro wo chung pa sakhlai thanng khe, Isor tuiphang rao ni standard pho nai ou, brao ni service pho nai ou. Do, brao ni service pho nai ou, brao ni standard pho nai ou. Bo Malaki dak dak sa ou, ang le brouh bo Israel jati ni bsing yo lugo mang no blame khe mi ya, houhgra rao no pho ang blame khe se ou, hingmo se. Ami chung jan jan chounglai naima taoh wo souhphai nai. Khe boro wo samo ni bsing yo ang point keha khe tongmo khe, point no chung si ya ni baoh panda wo, dophe ni mani Timothi soimo bsong song ni mani tang douhma no chung pore khe boro wo srai khe si nai. Bo le spo ni baoh panda wo spo skang chá nai, spo skang khe nai bo, mo ba wo chung de ma khe na. Aro ni taoh wo dophe ni mani Timothi soimo bsong song ni man no chung nai na, boro wo ang pore khouh nai. Boro khe bsong song ni mani tang douhma akhe soi tong ou. Being ni slái skang bthai, being ni slái skang bthai mai yag naima le phaing thoing ye saohthaih naiha se mai nai, hing sa ou. Being ni slái skang Bthai mai nai le phaing khe ye saohthaihnaiha se skang mai nai. Aro ni Isor bai khe ye ben slái skang phaing thoi ye saohthaih ye tangnaima ni baoh panda wo brouh sungpimo, Old Testament no sung tongmo le Lebi ni panji no se. Skang Isor brao no bung no moing ya naima ni baoh panda wo bsung snam ha. Aro ni ching yo se bung brom mai ye, brao no bu lugo support ye khe nai ba ye. Abo dei khe ye brao ni Isor no baju bung pho taksa kul souh klung wa ni baoh panda wo khe bung yo. Ami aboro ni bsing yo saohthaih ye Isor no baju nai se skang. Aro ba ye tini yo boro wo chung direct ni khe sa khe, pastor rao, evangelist rao, procharok rao, tini Isor ni kau sa ye tongnai missionary rao, brao se ha tor ya naima bai ha war ya naima baoh panda wo Isor bai brao no ong ya ha. Bo chung prarthana khe ya, tai bo tai ni pho boro prarthana khe thanai chini nuhtha ha, like deacon ne. Chung prarthana khe ramo se tma, Probhu nini ha tor ya naima bai ha war naima ni baoh panda wo bo dan dokhina chung tibi ou se hing ramo ne. Je samung nang bo wo khnam di. Abo poicha le chini suitcase wo, chini bag wo toimo bai le ha tor ya. Abo ha tor ya naima panda wo responsibility ri yamo ma le pastor rao, procharok rao, tini evangelist rao ni sahka sei. Aro ba ye abo ri yamo ma no bebohar kaham khe khe ye abo mai ye tongnai rao, samung yaphaih ye tongnai rao, brao ni sahka pho responsibility tong ou. Abo tongpai ya no tini yo je bthai kaham saohthaih ye tongnai se poila bthai skang ma chánai hing sa ou. Khe ba ye chung Isor ni bo dan dokhina no chá ye Isor ni samung tangmo ma betha tikna nang ou. Betha tikna nang ou. Ale tikna ou. Sabo sao chini dol rao no ba. Are mani use khe su ya. Chung nouhkhong drao ye Isor ni ha war ya naima panda wo se. Chungbu thang nai Isor ha bo tor nai. Abo bai no chung saohthaih ye samung ri ye Isor ni thing yo yaphaih naima se. Khe bo ye chung boro wo samo ma, sleh ye ala ye, brouh rao bai khe ye mle ya mani khe ye, saohthaih ya mani khe ye, tini abo puse thai zaga no hor chung ya khe ye, puse thai zaga no nouhbar lai phai ya man khe noka tang tang phung khe ni man dei khe ye, khe ya mi sing khe, bini sahka wo Isor cha yag nai se. Khe aro ba ye no chung boro wo si ya naima le, chini sahka wo Isor bai chung no responsibility ri ya ha, abo no chung saohthaih ye chini thing yo pho tang nai nang. Bo kau no chung juma sa ou. Aro raima wo juh kau ma sa ou bo kau no chung saohthaih nai nang ou. Slem wa lamo kre wa nai, watoi lung pantoi lung si ya khe ye chung pho je chini maimo jora wo bsa wo phaing tongmo jora chung tang nai. Abo ye prarthana khe aisa ramo se are se. Bini ha tor ya naima ni, bini ha war naima ni. Chung abo no samung tangnai rao, evangelist, pastor rao chá ye nouh kho wachou tong khe tma nai hala. Are de ne. Tabo brao no sam ya, abo mai si yo. Ar ki chung tong mi sing khe tma nai hala. Prarthana khe ye ri amo se Isor ni mtan se, betha tikna se. Abo ye no, chini khaphang dao dao bai khe Isor no moima ni bkha ri ye chung mi no. Abo ong ya mani khe ye, mondoli rao nang abo mani somoi yo chung souhmai ya ong ye, mondoli rao no khakchangmo ma chung rimai ya ong sing khe chini relationship hamya ong thanng khe, abo bo no bo Malaki pho soi ou, brao khe khokchimo souhphaimo ma le, abo brao khe gap tong mi sa. Khe aboro wo chung abo dei khe ong thanng mi sing khe khokchimo pho chini khe pho souhphai mai. Aro ba ye chung tangnai rao pho chini baoh panda wo ya bo le Isor ni baoh panda ri ya se, ang la ye mai ye tongmo ma le Isor ni ha tor ya ni baoh panda se, abini baoh panda se ang samung khnam nai. Mo se chini thing yo first wo choung ye Isor ni tini bo chi keha ma ri ya bo le bung chumari mai man se hing ye chung si ya ni ma nang na. Bini baoh panda wo se chung poila spend khe nai, bini ha tor ya ni ma. Ska, gari pai ka ni man ya, matman baoh ya. Nang khe le chung ma khe nai, abo nang khe Isor se ri nai chung no. Arpho poila le bini ha tora naima se first point yo chung khe ni nang ou. Khe ong ba ye, chung abo no pho no keha siya naima nang nai hing ma chung ou. Tini yo chini prathona khe ye dan yaphaimo pho, ang betha khe ye layman rao ni sahka pho no samchu ou. Boro nang khe le are khe prathona khemo ta phi ya chini khe le khe mai ye. Bo aini prosno a bai khe Probhu ni thing yo bahcha ye chang ya ma. Tini thaisimo bai khe se bo dan dokhina chung no no ri phai ou se nyo prathona wo. Are de ang spo spo nala pastor rao no abo dei khe na de, na bung le. Ang pho na wo. Abo are khe prathona khe ya khe ang khatur bai na ou. Thaisimo bai ri phai no tong sa chung tong na tong ma chung wo abo prathona khe phuh wo. Khe ong ba ye prathona khemo ta, ta Isor ni thing yo thanng ya phaimo je se problem souhphai tong su le. Hing khe akre khe tor me nai. Are de. Probhu bo dan dokhina chini khaphang ni khausimo bai khe chini thing yo ri phai ou. Chung nini asirbad bsing ni sisa sing khaoh phi ya bo pho, chung chu sisa khai ou. Arno sisa noi no, bo sisa khaphang khausimo bai khe mang khaoh phi ya mani, bo sisa nini asirbad ni bsing yo hing se sakhaoh ye ong tong khe. Ang bang no chung ri phainai rao pho se, tei Isor no yaphai bai pho se, kauphi le sa ya no klái nai chung, ba, phi kauphi no sa klái. Mami prathona wo sa, abo no sa sakhaoh ye mo rao no. Je bung tui di mo jara sa no, abo prathona khe nai pho khausimo bai ri bak no klái ou. Abo no sa mo. Bung Isor thing pho asta srai khe sa no kauphi le sa ya. Abo dei khe no, ready khe yo bo phai no no, chini dan dokhina pho no kom, abo prathona pho sisa hing sa phi no abo pho no ong ha. Khausimo bai abo pho srai no, ja se Isor se sari phi ja. Khe ong ba ye taoh le prathona pho Probhu lo ni khe mo ma se sa ni na tham se ha le. Are, je chung maimo ni jora wo chi keha ma chung ni Isor tui bisa ou. Pura souhplung khe no Probhu khakchangmo dei khe no chung tui bi hai maimo ni jora wo khe nai nang ha. Prathona sa sleh ni nang chung. Je khaing ya phainai rao. Ano ale abo sa no. Bima sa se ang chini mondoli no bo sa ou, akhe ta sa sleh ni kau bima yo. Ta thao si ya le abo khausimo. Je nung kho ari kho kho ni kho khausimo le ta yo bisti koi. Bima yo chini kono. Prathona khe khe no khausimo khaphang slehmo bai ri mi mang sroh si. Abo khe sa phi no chung bo chi keha ma no seminar bo khe mai se are ma sa ma wo. Abo dei khe prathona aisa dei no chini pha bo khe klái mi. Khe ong ba ye chung betha khe nang na. Jang aisamo ma bo Isor thing no aisa ou. Abo le Isor ni manoi se ha, Probhu nini thing yo se aisa ha. Abo aisamo ma chini one tenth bai offering bai tma tma le church wo song ha, church ni thing yo tini association so, association thing yo tini bini sleing ha tora ni bo panda wo brao ni sahka wo first tha ni ma se. Ska. Poila le bini ha wa ni ma bo panda wo se first use di hing ye soi di ou. Sasro pha bo no sa ou. Bini samung ni baoh wo bung chumari mai man baoh se. Abo khe ong ba ye, nrao ni dei no church member rao pho Isor ni ha tora nai hing ye rimo dei no mondoli rao pho target le souhphru khe ni no ou, are de. Mondoli rao target rao souhphru khe khe ya khe, abo time mote wo samung wo khnam mai ya sing khe Isor samung khe. Aro bo no Paul sa ou, ang souh ya kosni nrao bo rangkhau poicha no zai khe kisa tongnai de, o Galati ha rao. Ang souh khe bo ang srao mai ye thanng ye ri nai sing kha bo le. Toingsao di se hing ou. Thumsao se toingsao di. Keha wo se phruh khe toingsao di. Ang souh bai pho nai la nai ma hing ye sa ya de. Are de. Chini khe soba skang wo se nai tuhlai la nai se tong khe khe ba khe brekhe chukti ni. Aini khaphang wo betha khe bo no choung ye miya khe pho ang ma sa ou, akhe long nai le. Ska. Aro mi chini DS bai pho ang ma salai ha. TA ni kau pho chung ma salai ou. Aini chuh tong song ala ang TA la ya. Je ang maimo ni jora wo ang khe nai. Ang chuh ya ong khe ang sai nai. Are ong phuh le, abo sinai rao aini samung no nuh ye brao ang no mari nai se, manang phuh nai se Isor samung wo. Abo khe se thanngphai nai. Hing ye khe pho chung ma salai ou. Khe bo ye, je samung kaham tang ye tongnai rao le bthai ma chá nai pho nang nou. Chung pastor rao kosto sasti khe ye, tini horsa hokhreh hing ya khe ye, rao ya bo ya no chung prathona khe ye, bahlai ktulai no counseling rao khe ye, khalai ya naima chung khe tongnai rao. Hor wo phone call khe khe, che souh mi hai. Sle ha le, nai pai se thanng khe nai ha, mobile le abo samung tang ye souh yang thanng ou. Ar khe nung thanng ou. Khe ong ba ye, abo ni baoh panda wo service kaham nai man baoh panda no. Abo maima pho, samung wo chuhmaimo ni jora wo le, pastor rao ni baoh panda wo, evangelist rao baoh panda wo kai Bono hobe ta khe ye, chere, ching kabo salai phi ja ou, evangelist rao 4000, 5000 mailai ja ou, mano posting thanng ya. Nokha hapta talha wo, nokha talha wo, nokha hapta ksung broi, ksung ba tong nai. Aboro re thanng khe 4000 le sing se pai thanng. Aro thanng chá tongnai le kroi. Jang samung tang ya hing yo jang rimo khe kroi. Aboro pho chung betha khe ye layman rao pho chung bo nai. Akhe jang prathona khe rinai mai lasao ye Isor ni samung tangnai rao pho betha khe chung nai. Bung ma tini yo nang thing yo samchu ou ang. Akhe chung Isor ni rangkho poicha no misuse khe nai ya. Mari nai ya. Joshua bsong song snima ni mahisa. Ai para no brao kláima khe pai ni hing ye bini siphai 3000 chouh se hoih ou. Akhan brao ni bsing ni siphai Isor sa ou, joto suh abo Jerusalem ni manoi le ai manoi se, mungha manoi no ta la di. Chang, ti bise bung pho khe di, are, bung pho bise. Keha bung phi ya khe ba toi mungma Isor manoi no khau chang, toi khe aram se. Tong kroi. Are hing pho, brouh rao le nuh ya, Isor nuh tong ha a. Bo brouh ha no mai phuh naima le, dol ma nangmo se chomotkar khe ra nai no. Ai para ha rao no thanng ye brao juddo re phuh wo, ai para ha rao no pai ya khe, the rao pai ya khe, pai khe ye. Ai khe para pho tuima tui ktor, baihmai brouh khe se, ruh khe se, pai ya khe ha ta bai, brao no pho, kor rao bai si suh ha. Aro khe tma, brao ni leader Joshua, ma, kaka tma botom pha la pho. Isor sa phai ni, nang tei yo samung se ya khe ha tang nai tong. Abo no nuh pho nai nang. Abo le sbo, akhai, are de. Khe abo dei khe ye, bung ong pho khe, bung no nai tong pho ye no mai ya ha. Isor tma ong mi thanng ha la. Isor se betha khe gingsa thanng ha, bini manoi no khowa mi, bini manoi no ta khe di bo no khe mi. Abo le ai manoi se. Keha no bi tangsa mi ni ang buma no tangsa khe, nouhsingkhor no songphai mai ou. Problem songphai mai ou. Same problem ang sanai. Bo ang kau samai example bo pho ale betha la ong no sanai, are pho ale pa report khe tong se real se. Tla keha, tla keha no hing sasna. Atoi ang pai khe chabi ya ba. Juaing ni rang chung tuisa ri ni. Bini thing yo joma wo 10,000 kasa kasi, 9000 tong ou aro. Bung khe juaing ni treasurer. Chang, abo rang no bsing bsing mani lo spai chá phi, broi kenoi la kha. Khe ang khe sa ha, nung broi kenoi pho la tong di, abo Isor rang le pherao de. Ba khe, ang bai pho malai rao ya khe, khaisi khai ou, khaisi khai ou. Isor ni rang chá ye thanng ha ba, asuh so khe le mui no soi le ongthai nai ya bung bo. Ang sa, bo brouh ano FIR khe ye thana wo sapuri hing ra nai no mi se choung thanng ha, pho se pastor ongphi tong pho se na. Mami konjoi tula tusa khe maya to atoi salai ye, saisi sku rang wo are chaphi yagmo ba saohmo bai. Ang church member no sa ye sa ha, je bo le bu ya ni nam le bo dei khasi ya no le, buju khe ya ni nam se hing se mai thanng ha ang pho. Yakgu se ar khe le ong nai ya do, hing choung ye ham khlai phi tham se. Aro bung bai malai ye salai pho le lung lung no na. Amo ya pastor pho lung lungmo le chá chá ya. Sisa le stop ani no chini abo lung lungma. Ang betha khe control khe tong kha. Khe ang sa ha, no, nula ang phaiyong se, bodei khe ta khe di do. Khe ha. Hing khe nung khe phuh khe rao nai. Chini church member khe sa ha, mamung samung che ta nai, bini manoi pho lanai se, tau lanai se, ung lanai se onglai ha. La ya tong thou. Are hing dei no, bini nouh tu pha. Bsaoh no bosi srong tha ha, asta buju kroi khe ya. Ang photo rao bo tui me se no no phnuh bai ou. Pah, pri. Isor ni manoi no prathona khe ayagmo manoi no chámo le are ya ni koi. Ehe. Ang pho se ma choung ruh se ha le. Akhe se ong thang nini, ni se ma sa se. Ong pho ong to. Tiknang di. Chung betha tiknang lai ni nang ou. Isor ni manoi no chung misuse khe mai ya. Right function wo chung abo bini use naima kboima ni bthai yo se abo no chung function khe ya hing khe betha khokching ya se. Bo wa tent rimo ma le chini church wo chung toimo ma le girja extend anaima panda wo chung laro Isor ni samung extend khe naima abo kuari no no. Are pho bung first priority nangmo ma le bini ha no se poila tori di hing sa ou. Aboro pho chung nai ye ni nang. Khe, aro ni abo brouhha taoh pho khatungsung ha se ong kha ha. Pura khatungsung. Bodei khe ye, aini field wo ang experience ou. Amo no betha khe ma kri ou. Betha khe ye kri ou. Purbe pho chaya rao offering khemo ma se ang pho se naithuh sna phi se tak pah ma tui taoh pho tong pho abo offering. Bo Pastor Damon song, Armol song ni saoh wo chung ma tang khemo ma na tong. Prayer khemo ma offering taoh pho ya wo tong pho. Isor ni manoi no bsa ha ni jora wo rokha khe tuimai. Boima ni thing yo spái ye tuimaimo, bini samung tor anaima bai mung tor anaima panda wo spái mai ya ong sing khe, ar pho tuisa tui ra nai se ha. Nangmo ma wo se chung spái nai nang ou. Imo ni kau. Khe ba ye, tini yo girja ni rangkhau poicha no chung misuse khe ye, akhe nosto khe ye ma khe mai ya. Tikna khe chung khe nai. Chung consequence Isor bai khe ye bini sahka wo tini khoremo ma bung lamo ni bini sahka wo maimarma khoremo ma souhphai ou. Boima ni se nao kha khe khe nai di. Boima ni se. Abo khe sa khe changmai pai khe tong phi no. Boima ni khe bodei khe ongmo ma aini brouh bai pho nuh ou, ang ni jer pho sim se ha. Chini bsing yo bodei khe ong thangmo ma. Bo brouh le khe jang ong ye rang samcha ye kha, Isor ni rang khe nai rao ni sahka wo khasa khe nai chong nai di, bre jang ong tong, chong no sai khe si. Abo ba ye, mondoli rao chung betha khe tikna nang ou, leader rao chung betha khe nang ou, chini rangkhau poicha no chung je no khe chung misuse khe mai ya, abo no chung si ya nai. Keha chini kha wo hamyama ma no sa nai no, slao la mission rao wo. Pastor Jangta nung thing yo slao lalai bo de tong kroi na? Slao la wo? Hai kma miya wo. Ang khe sao Isor ni rang no slao ta la di khe. Suanai betha sleh thanng ou. Suanai bo betha khokchui ou. Nung chini mondoli ni rang lama suphai sti hing ya nai khe betha se khokchui ou bele. Phu pho kraohma se na bo sula nai. Abo rinai khe bo ri sleh phi ou. Mami, bo rang le sa ong bung ong ya. Ang pho tui soi simo le sisa le tong ou. Chi keha ma rao hing se rin pherao ni sleh thanng ou. Aro mbao no Isor ni rang no slao ta la di. Ale bo le clear sam se. Aro chini mondoli pho. Raima sarma pho sa ang bo. Isor ni rang no slao la hai sing khe nung le khaulam dei se sa tong se ha. Suanai bo betha sleh ou. Hing khe sbo mondoli ni rang ma thanng ye ken ken sulai tongphi mai ni koi. Chini thing khe rang slao la ha, sumai ya khe girja kaya thanng ha, lachi mi. Uchih se bung no yaphang ni chi yo chung pastor rao se thanng ha phi, phai phi sti koi. Oi, akhe Isor bai kaulai thanng ya, dol bai kaulai thanngmo le ong ya, nrao ni nouhkhong pho chung ha se bodei khe le nosto kari se ong phi thanng le. Phai di, taoh waiha krum thum khe se chung pho Isor no ba chung pho chrao chrao khe sna. Jang bai le bung samung hamya tang ye girja kaphai ya ong phi thanngmo no pho chung khe thanng ar khe ma la phi uchih ha. Rang slao lanai rao na. Bodei khe ye ongnaima chini thing yo pho gbangma sophai tong. Khe ong ba ye, rang slao lamo Isor ni rang no mthaohlai tong se ang. Nang thing mthaoh khe chini thing yo mthaoh de mthaoh mai no hing kau na. Chini kau wo thaoh ri mai ya tong mi. Koi bo se keha chini le ma tang mai ya nai. Abo nidi rao ni baoh panda wo, chaya chuh ya rao baoh panda mo le hingmo le khe bo sapha rao no na le. Ne. Abo dei khe khemo ma no le khe chálai phi ra pho, ang phi ou. One time himot ma, himot ma, suamo abo no se pa, para manang se. Ai bsa admission no khe le rang kaya ni, kejara ha. Deacon no pho sa di paimo se, uaingsuh yo bira di, nang mai khe sunai. Akhe tinang ou. Abo dei khe ong ha, girja wo rang kroi ong ha, lo, bak chálai pai di ba, brekhe tong phi ni abo ba. Target pho pung bo kroi. Ya abo dei rao ni misuse. Ar khe ta khe di, ar khe nrao ta khe di. Aro ong ba ye se Isor chini sahka wo gingsa ruh. Gingsa ruh khe bini gingklái phai mi. Chini sahka wo khathoimo ni lama pho khaukchui ruh, khaukchui ruh khe ongsa ha. Isor ni samung pho waha hingmo ni bsing yo pho gbalaimo bai ktulaimo se bisi bang thanng ou. Mondoli yo tma mi problem poila snammo ma se, abo Isor ni rang no chung misuse khemo ma ni ching yo, abo se raisa di ou. Aro ching yo se kaulai naima, khaukchuimo ma, abo dei khe suphai ou. Khe ong ba ye chung beta khe ye borao no chung choungsuh le naima nangnai hing ye ang ma sa ou. Choungsuh le nai nangnai, are mani Isor ni rang no chung misuse khe nai. Aro ba ye tini bo Malaki duari pho sa no ha. Nrao leader rao, nrao aokchai rao, nrao ni sahka responsibility tong ou. Mondoli houhgra rao nrao sahka responsibility tong ou. Isor ni rang kláimo no nung samung wo khnam di. Are are mani abo rang kau poicha no nrao ta kma ri di. Chi keha ma ang no rimo aini store house wo, aini bandari wo nrao tibimo ma. Nrao abo no baohlai chá ye thanng man ya. Abo le, abo aokchai rao thanng ye tong ye bini ha to ri ni ma panda se hing sa ou. Abo no se chung bchi ya khe onglaipai mi. Himba ye, tini yo chini khaphang wo choungsnam le naima gbangma tong nai ye ang pho no ma choung se ha, rangkhau poicha wo, bodei khe chung onglaimo ma. Khe ong mi, tre tma kau gbangma sa le, bo rimungma ni rang chung maimo ma. Chi keha ma no chung maimo ma, chung spáimungma, mtui mtui zaga chung speh naimo le. Isor ni chumari mai ni man baoh panda wo, bini samung tangnai rao ni baoh panda wo, joto suh bung brom mai ye tong naima ni baoh panda wo bung no bajumung wo klum nai, abini baoh panda wo se chung abo no slao aroi lalai ye, je chung chung kha suh khe khe mai ya. Self help group ya abo le, self help group sa khe lalai ou. Self help group, self help group pho stam slao la khe sulai se ma thanng ou, aro no khe se. Broi rao pho, chung no pho, ai broi no ju self help group wo ha ri ya mi. Nung pho ha ri nai de. Ha ri ya. Ju ju mo balai balai ya, abo bank wo rang loan lalai ha, abo rang da ha. Thaosouh khe supailai mai ya ong ye. Ada le TV rao se tinang thanng ou. Sumai ya ong se. Abo dei khe ongmo ba tma khe group habo tma la tong phi ni. Help khe le ni ma se ye o mature ya kosning pa jan jan help khe lalai thanng khe ba khe manu cha phi nai. Ang ba ye chini mondoli le chung le Christian ni khathoimungma le a samo bai khathoimo wo se chung tui nai. Tini government system function no chung ta chung di. Miya khe bo wo chung sisa samo ang pho no betha khe bahcha samchu ha, bo kau sa samai nai. Mondoli yo phehlai kulai khe ong ye balai tulai tini hihkhrouh ni sing khe pastor rao, evangelist rao, deacon rao ni chini responsibility se abo. Chung se thanng counseling khe nai, bekhe kthari mai nai. Chung kthari ni hing ye prathona khe ye, Bible pori ye, mkhrouh tang ye prathona khe ye, hallelujah tang ri ye pho hamya ongphai khe le, Soitan ni thing yo no ong ha, je bung maimo wo sung nai se ong ha na. Khe ong ba ye, Christian rao ni baoh panda le, beno dondi rom ye romchá naima kroi. Ang pho Moyol Chudri bai waiha bichar ma khelai khna khe. Thang ha singkhaoh ma tham se. Ma sa wo bo kau. Khe ong ba ye chini Christian baoh panda wo le, chung le law and order bai pho no chung ar khe ye bichar achar dustur customary rao ni matma bai khe chung le kroi. Are ong ba ye no chung bo rangkho poicha ri thing pho, tangnai rao ni sahka wo pho chung judge khe ye khemo ma pho jat thaya ma souhphai ou. Chini thing yo pho bodei khe klái no, miya khe ma sa, miya khe ang khaphang bo tui klái thanngmo khe tma. Nrao pastor rao ba, chung palau ti sle. Chung pho tangmai mi tre samung pho. Lekha pho chini jon le mai ou. Chung palau ti sle tma. Nrao ba chini takhouh ni tau rao no. Chini pho chung tho khe ma thanng nai se. Brao thanaima se nang ya khe chi chung pho si ya nai nang no ne. Chung pho si ya nai no, chini responsibility. Khe ong ba ye, sleing khemo ma se, asta sleing khe onglai mi. Chung respect rilai ya, brom toilai ya, houhgra hing ye song pho, chrai ni pho chung brom toilai nang phi ou. Are hing khe ta brom rilai nai tini yo hang chini yo klái khumlai nai abo kau ya. Akhe chung pho no aro, chung pastor rao le kau samo, lam samo, ang beno keha ktungkhlai khe, bung le sa kha sa de thanngmo pho betha samo ni no. Ale headmaster ong mi Achu Academy no satro rao no bua nai ong khe buya khosning chuma choung ou, guardian rao complain de khe de tma sa nung mo rao sung thanng ou. Ano, tala bo khe se ong thanng ha. Purbe ya babu pro pastor ong phuh le bukhau no tong ou. Tau jobori bichar khe bo. Pastor tongmo de bung bala ta khosa khe bubi tong chaya rao no se hing ya thanng ou. Abo no wai ni wai thama sa ha. Abo school compound tong le ale pastor ya, master principal se hing sa ou. Principal ong khe bukhi tongmai bo baska. Abo no beleng phi ya abo khe le. Abo no betha adjust khe naima khokchui. Ang kau sakhlai ye, hoihmo ma ba, mondoli rao le betha khe digest khe saonaima khau de khokchui khokchui chung pastor rao si ni nang ya bo. Ale taoh wo betha khe choung ye ma tong no bo. Beno chung kau sakhlai, kauthaiha bai pho nosto mai ong tong mi. Abo no tuanai de, hingyanai de, tmanai de, khorainai de pho, chung betha khe tikna chini thing pho nang ou, Isor ni samung tong ni ba panda wo. Chini thing yo Isor le tini maya nangha Isor se, khorang pra bai khe khorai ya ha ong ba ye, chung bini sichu, bini sleing rao pho khorang pra bai khe khorai ya mani khe chung khe ma pho nang no. Betha rough khemo pho chaya. Phai di, mo pho, phaira de, mo ba bai, phai di, mo le chua juda se do. Amo no chini voice tini tune. Aboro se khokchimo sino phai ou. Amo chini prochar no pho ang ma sing ou, aro rao pho, chini kau samo, kau samo, chung hingmo thanngmo. Je thing no pho chung le Isor ni bsa ongmo ma nuh naima chung nang ou. Abo Isor ni bsa ongmo ma nuh ya sing khe chini thing khokchui. Tini le phrunglaimo nung tha. Khe bo no chung si ya naima chini thing yo nang ou. Ang betha khe adjust khe naima khokchimo khe, headmaster kha ha, pastor kha ha, area wo joto suh samung no tangphi ya naima tong mi. Asta jang jemon jang bai, jang bai, jang bai, jang bai, jang bai khemo no, ta ya khe de phuh wo thoinai ha la hing ye limo rao pho tong ou. Arphuh Isor ni samung bai khlai thing yo, asta tini tong ya raima sarma ha rao no thaya dal dal complain bai mukroi kho. Limen rao pho. Abo ang sa thai no ang sa khe kere ang no bege sa thai di hing ya. Abo ang chá ye samung tang tongmo manoi se ang no phai thung di. Abo ong no siska. Khe ong ba ye bo no tini yo ang betha khe choung sna manoi. Master ongmo bai adjust khe nai betha. Phola wo, phola ni brouh khe tongphi ya nai, jang sikula ni brouh khe tongphi ya nai, bai betha khe khokchui. Ar khe ong ye tongmo bai cover khe nai ong mi brouh rao no. Ang bai brouh rao no khakchang rimo ma khe nai nang mi, betha khe khokchui ou. Khe ong ba ye tini yo ang boro kau samchumo le leader rao ni thing yo pho responsibility chung bangma tong ou. Isor chini yo keha ri yamo ma chung chámo pho, chini tangmarma pho chung saohthaih ye tangmo ma pho no chung nang no. Ska, saohthaih ye tangmo ma chung nang. Mo sanai se si ya. Ang kma jama ong tong chini mung se pastor, aro se mchi la nai se. Muha nang ya tre. Pura chung sitha nai se. He, ang pastor evangelist, muha sanai nang ya. Akhe layman rao, para ni deacon houhgra rao responsibility tong ou. Tini chi keha ma de ha, dan dokhini de offering rao no, mondoli yo chung misuse khe mai ya. Chung brekhe sphái chá nai mungma, mtui yo samung wo suri nai mungma no se chung choung ye, Isor ni chumari kau chouh wo se abo manoi no chung khe nai. Rangkhau poicha chung slao lalai ye chung chá nai mai ya, betha danger. Khe abo ba ye, tini Malakhi ni duari pho bo no no, nrao aokchai rao nrao ni sahka wo hor chung ya khe ye abo kuari no ong tongmo ma le, khusi thaimo le, nrao ni sahka pho responsibility tong na do, yamon kau no tui ye ma samsi do. Khe bo suh nang sing khe, tini ang se kau samo, nrao ni sahka pho no khoma ma saing yo ada le thanngma rao pho no topai tong ha ba, arbo keha story ang sa samchumo. Story ya, real se. Bo chini Pastor Domon pho sinai na, Gunoram no, Somburam ni, bro Somburam ni kroi. Bura se, evangelist se, ang no betha evangelist rao chung ani no. Bura evangelist mama song pho si yo bo chini PS song pho. Chini mission secretary bung bura se. BBCC worker ong ye bung samung tang ha. Isor thing yo prarthona khe ye bo bura se. Jokhon bini Isor ni tini samung tangnaima bini maima ni le, tele chonha ni le tole. Yamo ni ching khe, brao para thanng pho ano chihsao si ya. Bo khe si ya khe tham se. Ba khe taoh phang phang, ya khe phang phang. Girja pho ka si ya, Robibar wo se wa tai se chaophai thanng nang kha. Isor bai khe ye ong yamo brouh se aro thanng mi. Bung khe le skang wo khe tma ong tong. Isor no je bung maimo jora wo rzaha rzanoi tini saisa saisinoi je maimo jora chá ye bung samung tong. Tauba khoto ko no bo chá tong si bung le. Tauba khoto ko chá ye se tini haksa chá ye se mai mai ye, mai se song abo ma se rasta no kouh se brao bo thanng khe nuh ou. Kau boi se tang sa tongmo. Abo se tang khe tma ong ha la, Isor ni samung no le nai si.